A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux duqv domh mienh buang waac se benx longx haic nyei fuqv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv orqc. Ih zanc mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 說明書. 說明書 se benx hnangv jangx mbuo gorngv gorngv mengh nyei sou. Hnangv mbuo mingh maaiz ga'naaiv, Janx nyei ga'naaiv naaic nyungc-nyungc ga'naaiv ninh maaih buonv sou yiem gu'nyuoz caux jienv ga'naaiv daaih, nor dapv jienv gu'nyuoz mbuoqc. Da'faanh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor koi, mbuo ziouc koi naaic buonv sou daaih. M'buonv sou ziouc haih gorngv mbuox mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor an ndie, hnangv haaix nor zoux. Ninh njaaux duqv mbuo muonc nyei orqc. Mv baac nzengc-nzengc camv mbuo Mienh se maiv nangc maaih noic doqc naaic buonv sou. Mbuo ganh hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mbuo ziouc hnangv wuov nor zoux. Cuotv liuz gorngv nyungc baav mbuo za'gengh hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx daaih oix mangc naaic buonv sou. Mv zeiz nor mv maaih haaix dauh oix koi daaih mangc orqc. 說明書 se benx gorngv mengh porv mengh mbuox mbuo nyei sou gorngv mv nyungc ga'naaiv hnangv haaix nor longc wuov nyungc sou. Naaiv se beiv joux Janx-Kaeqv nyei waac caux mbuo Mienh nyei waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, taaih Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx ninh, Ziouv meih nyei en gengh haic. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Yietc liuz maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic sienx Yesu, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yaac zuangx zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih nzaaux nzengc zuiz, haih fiev yaac haih nzaaux nzengc zuiz. Caux Yaakopv i dauh dorn, mv baac ziangh daaih maiv fih hnangv, eix leiz yaac maiv fih hnangv, zoux sic yaac mv fih hnangv. I muoz benx sung gu'nguaaz mv baac zoux sic eix leiz yietc aax yaac mv fih hnangv. Dongh naaiv deix i dauh dorn, ninh mbuo hlo daaih, yietc dauh oix yietc nyungc. Ninh nyei die, I^sakc, hnamv dorn-hlo, Esaau wuov dauh, weic zuqc Esaau haih mingh saau lomc buonv orv daaih bun ninh. Ninh nyei maa, Le^mbe^kaa, hnamv dorn-faix wuov dauh, Yaakopv wuov dauh, weic zuqc Yaakopv se jienh yiem biauv caux ninh yiem biauv zoux gong lo haaix, tengx borng buoz-zaux. I hmuangv yietc dauh hnamv yietc dauh fu'jueiv. Gengh zien nor, hnamv daaih ninh mbuo mv baac i dauh zungv hnamv nyei lorqc, mv baac se haaix dauh gauh nitv, haaix dauh fatv, naaiv se aengx yiem fu'jueiv nyei oix. Fu'jueiv gauh ziouc haaix dauh, domh mienh yaac gauh nitv wuov dauh wuov nyungc wuov. Liuz jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux maaih Ziouv caux yiem nyei mienh se maaih ziex nyungc dongh mienh mangc duqv buatc, mienh hiuv duqv gorngv dauh mienh se benx Ziouv nyei mienh wuov nyungc mienh. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh gorngv taux duqv domh mienh buang waac se longx haic nyei fuqv. Mba'hnoi mbuo buatc taux gorngv Esaau laaix ninh hnyouv sie, ninh ziouc laengz maaic ninh nyei sung gouv nyei leiz bun ninh nyei youz. Esaau se zoux camv nyungc sic ninh maiv nangc hnamv longx, maiv longx-longx nyei corng ndaangc cingx daaih zoux. Ninh nzengc-nzengc hnangv jangx ei deix ninh ganh nyei ga'qiex, ninh maiv nangc mangc muonc. Ging-Sou gorngv taux Esaau duqv 40 hnyangx wuov zanc ninh dorng jaa, ninh longc Hitv^tai Mienh. Ninh aengx longc ndo waac yiem naaic nyei sieqv dorh daaih zoux auv, zoux bun ninh nyei die ninh nyei maa za'gengh laaix ninh mv deix i dauh auv nzauh haic. Ging-Sou gorngv weic naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, I^sakc caux Le^mbe^kaa, zuqc nzauh camv. Zoux domh mienh nyei mienh, da'faanh mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc Ziouv nyei jauv, mbuo oix ginv taux horpc Ziouv nyei za'eix nor, haaix dauh fu'jueiv ba'laqc mv muangx waac, haaix dauh fu'jueiv za'gengh baac baac ngaengc domh mienh, baac baac zoux, naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov hoic domh mienh nzauh kouv. Liuz ih hnoi mbuo hoqc mangc gaax gorngv taux Yaakopv duqv ninh nyei die buang waac ninh. Ging-Sou gorngv taux I^sakc gox haic aqv, m'zing yaac mbuov, mangc maiv buatc. Ninh heuc ninh nyei dorn-hlo Esaau daaih yaac gorngv mbuox ninh, Dorn aac. Esaau dau, Aa die aah, yie yiem naaiv oc. I^sakc gorngv, Die gox haic aqv, mv hiuv duqv haaix hnoi daic. Dorn aac, zorqv meih nyei juang-zinx caux forng mingh gemh buonv dauh orv daaih bun yie nyanc. Zoux kuv nyei hnangv yietc gau yie oix nyanc wuov nor, mbenc daaih bun yie, weic yiem yie maiv gaengh daic yie duqv buang nqa'haav laai wuov nzunc waac bun meih. I^sakc caux ninh nyei dorn, Esaau, i dorn-diex gorngv waac wuov zanc, Le^mbe^kaa muangx jienv nyei. Esaau mingh gemh buonv orv wuov zanc, Le^mbe^kaa mbuox ninh nyei dorn, Yaakopv, A'jang yie haiz meih nyei die gorngv mbuox Esaau, Buonv dauh orv mbenc daaih kuv nyei bun yie nyanc, weic yiem yie maiv gaengh daic duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien buang waac bun meih. Dorn aac, hnangv naaic meih muangx yie, ei jienv yie nyei waac zoux. Meih mingh yungh guanh wuov ginv i dauh yungh dorn nzueic nyei, junc nyei dorh daaih bun maa. Maa ziouc ei jienv yietc gau meih nyei die oix nyanc kuv nyei mbenc daaih bun ninh nyanc. Mbenc ziangx meih dorh mingh bun meih nyei die nyanc, weic yiem ninh maiv gaengh daic haih buang nqa'haav laai wuov nzunc waac bun meih. Yaakopv gorngv mbuox ninh nyei maa, Maa ganh hiuv duqv Esaau cuotv biei suqv suqv wuov. Yie maiv maaih biei hnyouv njang nyei. Buangh zuqc die hluo yie, ninh ziouc hiuv duqv yie nduov ninh. Ninh maiv zeiz buang waac bun yie, zungv zioux yie mv bei. Ninh nyei maa gorngv, Yie nyei dorn aac, se gorngv zuqc houv nor, se ndortv zuqc maa ganh. Kungx oix zuqc muangx maa nyei waac hnangv. Mingh zorqv yungh daaih bun maa oc. Yaakopv ziouc mingh zorqv daaih bun ninh nyei maa. Ninh nyei maa ei jienv Yaakopv nyei die yietc gaux oix nyanc nyei mbenc ziangx. Le^mbe^kaa aengx mingh zorqv ninh nyei dorn-hlo, Esaau, nyei lui-houx, dongh siou jienv wuov biauv longx jiex wuov yiemc, bun ninh nyei dorn-faix Yaakopv zuqv jienv. Ninh aengx zorqv yungh dorn nyei ndopv naetv jienv Yaakopv nyei buoz caux jaang, dongh maiv maaih biei nyei dorngx, zorng ziangx nzengc. Le^mbe^kaa ziouc liuc leiz ziangx nzengc orv caux njuov bun Yaakopv bouh mingh. Yaakopv mingh taux ninh nyei die wuov gorngv, Aa die aac. Ninh nyei die dau, Dorn aac, meih dongh haaix dauh dorn? Yaakopv dau, Yie meih nyei dorn-hlo, Esaau. Yie ei jienv die nyei waac mbenc ziangx, jiez sin zueiz jienv nyanc yie buonv daaih nyei orv aqv. Nyanc liuz die duqv buang waac bun yie. I^sakc naaic ninh nyei dorn, Dorn aah! Meih fungc buonv duqv orv ndongc naaic nyei siepv? Yaakopv dau, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, bun yie haih buonv duqv orv siepv nyei. I^sakc aengx gorngv mbuox Yaakopv, Dorn aac, da'faanh deix bun yie hluo gaax, meih za'gengh yie nyei dorn, Esaau, zeiz fai maiv zeiz. Yaakopv mingh fatv deix ninh nyei die I^sakc ziouc hluo ninh. I^sakc gorngv, Meih nyei qiex se Yaakopv nyei qiex, mv baac meih nyei buoz hnangv Esaau nyei buoz nor. Ninh zieqv maiv duqv naaiv se Yaakopv weic zuqc buoz maaih biei suqv suqv nyei hnangv ninh nyei gorx, Esaau, nyei buoz nor. I^sakc ziouc buang waac bun ninh. Mv baac ninh aengx naaic nzunc, Meih za'gengh yie nyei dorn, Esaau, fai? Yaakopv dau, Zeiz nyei. I^sakc gorngv, Dorn aac, dorh meih buonv daaih nyei orv bun die nyanc. Nyanc liuz ziouc buang waac bun meih. Yaakopv ziouc dorh orv daaih bun ninh nyei die, aengx dorh a'ngunc diuv daaih bun ninh hopv. Nyanc liuz hopv liuz, I^sakc gorngv, Dorn aac, da'faanh deix zom dangh die nyei hmien. Yaakopv mingh zom ninh nyei die wuov zanc, ninh nyei die hnomv zuqc Yaakopv nyei lui nyei nziaaux ziouc buang waac bun ninh nyei dorn aqv. Mienh muoz-doic aac, yiem gorn Tin-Hungh gorngv ndaangc mi'aqv gorngv oix maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Ih zanc naaiv deix sic za'gengh oix cuotv daaih aqv. Mv baac kuv jang jiez gorn mv gaengh lauh. Jiez gorn nyei ziangh hoc yiem Esaau hnyouv sie daaih, laengz maaic ninh nyei sung-gouv nyei leiz bun ninh nyei youz weic bietv nduqc donx, tiuv nduqc donx fai yienc nduqc donx hnaangx nyanc hnangv. Ih zanc taux ziangh hoc I^sakc gox daaih nyei ziangh hoc ninh mangc mv buatc m'zing mbuov. Ninh oix buang waac bun ninh nyei dorn-hlo. Ninh cingx daaih caux ninh dorn-hlo gorngv, Meih cuotv mingh buonv orv daaih zoux daaih kuv nyei bun die nyanc oc. Die mv gaengh daic nyei ziangh hoc die haih duqv buang waac bun meih nqa'haav laai wuov nzunc waac wuov. Ninh nyei dorn-hlo za'gengh muangx jienv ninh die nyei waac, za'gengh mingh gemh saau lomc buonv orv. Ninh mingh nyei ziangh hoc, maiv gaengh buonv duqv orv nyei ziangh hoc, ninh nyei maa, Le^mbe^kaa, Le^mbe^kaa se haiz ninh nyei die caux ninh nyei dorn-hlo gorngv waac. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh nyei nqox oix buang waac bun ninh dorn-hlo. Weic naaiv Le^mbe^kaa ziouc gaanv jienv mingh mbuox ninh dorn-faix gorngv, A'jang aa maa haiz meih nyei die gorngv mbuox meih nyei gorx buonv orv daaih mbenc donx kuv nyei daaih bun ninh nyanc, nyanc liuz ninh ziouc oix buang nqa'haav laai wuov nzunc waac bun meih nyei gorx. Dorn aac, ninh nyei maa gorngv, meih muangx yie oc. Meih ei jienv yie nyei waac zoux. Meih mingh wuov huaav yungh guanh, hnangv mbuo mienh naaiv gorngv mingh wuov huaav dungz njoh lorqc, mingh zorqv fai ginv i dauh yungh dorn dongh nzueic nyei junc nyei daaih daaih bun aa maa. Aa maa ziouc ei jienv yietc gau dongh meih nyei die oix nyanc nyei wuov, meih oix mbenc ziangx kuv nyei bun ninh, bun ninh nyanc liuz nqa'haav laai wuov nzunc, ninh ziouc haih buang waac bun meih. Yaakopv corc gamh nziex nyei gorngv mbuox ninh nyei maa, Maa ganh hiuv duqv nyei, Esaau cuotv biei suqv suqv wuov, yie mv maaih biei hnyouv njang nyei. Buangh zuqc aav dangh die yietv hluo yie, ninh ziouc hiuv duqv gorngv yie se Yaakopv mv zeiz Esaau. Aav dangh nor, mv zeiz maiv daan mv buang waac bun yie, aav dangh ninh aengx zioux yie mv bei. Ninh gamh nziex nyei orqc. Mv baac ninh nyei maa gorngv, Yie nyei dorn aac, se gorngv zuqc houv nor, se ndortv zuqc maa ganh. Ninh nyei maa ganh tengx ndaam-dorng nzengc orqc, weic oix bun ninh nyei dorn-faix duqv ninh nyei diex buang nyei nqa'haav laai wuov nzunc waac. Ninh gorngv se gorngv zuqc houv nor, bun naaiv deix waac ndortv zuqc maa ganh, bun cing gorngv se gorngv oix zuqc houv nor, mv deix waac yie ganh laengz ndaam-dorng. Meih maiv zuqc ndaam-dorng, meih mingh ei jienv nyei waac zoux duqv. Se gorngv meih nyei die buang waac meih, meih ziouc duqv fuqv. Mv baac se gorngv ninh hiuv duqv ninh zioux nor, yie ganh oix zuqc zioux, meih mv zuqc zioux wuov nyungc eix leiz wuov. Heuc ninh dorn meih oix zuqc muangx maa nyei waac zorqv yungh daaih. Meih mingh zorqv daaih bun aa maa, aa maa zouv. Ninh nyei dorn-faix za'gengh muangx jienv ninh maa nyei waac mingh zorqv yungh daaih bun ninh nyei maa. Ninh maa ziouc mbenc zouv zuoqc daaih mbenc ziangx nzengc hnangv yietc gau nor, zoux duqv kuv nyei. Le^mbe^kaa aengx zorqv ninh nyei dorn-hlo, Esaau, nyei lui, dongh wuov ninh ganh siou jienv wuov yiemc lui, bun cing gorngv longx jiex wuov yiemc lui, dongh wuov maaih yinh maaih wuic zuqv nyei lui hnangv. Ninh zorqv daaih bun ninh dorn-faix zuqv jienv. Dorn-faix zuqv jienv ninh aengx mingh zorqv yungh biei nyei ndopv lo haaix daaih naetv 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 jienv ninh nyei dorn nyei buoz, buoz-seix jaang yaac naetv nzengc, jaang hnangv norm dorngx dongh wuov lui gomv taux nyei dorngx ninh tengx ninh dorn naetv jienv, weic haih nduov duqv zuqc ninh nyei die. Le^mbe^kaa zorqv yietc zungv nyei liuc leiz ziangx, orv lo haaix, njuov lo haaix, bouh daaih bun ninh nyei dorn, heuc ninh nyei dorn, Yaakopv, mingh taux bun meih nyei die nyanc, weic meih nyei die oix buang waac bun meih. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc aengx gorngv borqv jienv mingh. Naaiv norm lungh ndiev oix jiex meih hiuv nyei fai? Yesu nyei waac gorngv jienv yiem Ging-Sou. Noyaa hungh jiex lungh ndiev za'gengh gamh nziex. Noyaa bieqc nzangc caux jienv ninh nyei muoz-doic. Mienh maaih muangx waac, bungx siev mingh zoux cing-jaa. Noyaa nyei nzangc, Tin-Hungh ganh guonc jienv gaengh. Lungh duih domh mbiungc, wuom-suiv yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou nyei waac fiev jienv gorngv hnangv naaiv nor. Yesu nzuonx daaih nyei hnoi yaac fih hnangv nzengc. Setv mueiz nyei hnoi maiv zeiz wuom yiem baamh gen. Lungh ndau jiex nzengc, Ziouv nyei waac yiem yietc liuz. Noyaa lungh ndiev hnangv haaix, Ziouv nzuonx hnangv mbuo. Mienh maaih dingc hnyouv taux Ziouv nzuonx daaih hnangv janx zaah. Haaix zanc maiv maaih mienh hiuv Ziouv nzuonx nyei hnoi taux daaih. Tov mbuo mienh muoz goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv norm lungh ndiev oix jiex meih hiuv nyei fai? Yesu nyei waac gorngv jienv yiem Ging-Sou. Noyaa mbuo gengh lungh ndiev za'gengh gamh nziex. Noyaa bieqc nzangc caux jienv ninh nyei muoz-doic. Mienh maaih muangx waac, bungx siev mingh zoux cing-jaa. Noyaa nyei nzangc, Tin-Hungh ganh guonc jienv gaengh. Lungh duih domh mbiungc, wuom-suiv yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou nyei waac fiev jienv gorngv hnangv naaiv nor. Yesu nzuonx daaih nyei hnoi yaac fih hnangv nzengc. Setv mueiz nyei hnoi maiv zeiz baamh gen, maiv zeiz wuom yiem. Lungh ndau jiex nzengc, Ziouv nyei waac yiem yie liuz. Noyaa lungh ndiev hnangv haaix, Ziouv nzuonx hnangv mbuo. Mienh maaih ging hnyouv, taux Ziouv nzuonx daaih hnangv janx zaah. Maiv maaih mienh hiuv Ziouv nzuonx nyei hnoi taux daaih. Tov mbuo mienh muoz goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux duqv domh mienh buang waac se benx yietc nyungc longx haic nyei fuqv. Esaau mingh buonv orv maiv gaengh nzuonx, ninh nyei maa yiem biauv tengx ninh nyei dorn, tengx ninh nyei Esaau nyei youz, Yaakopv. Yaakopv ginv ba'gi yungh daaih bun ninh nyei maa. Ninh nyei maa zouv ziangx zouv zuoqc nzengc bun ninh nyei dorn-faix. Yaakopv bouh jienv mingh bun ninh nyei die. Ninh mingh taux wuov, ninh nyei die corc gorngv, Meih benx haaix dauh? Meih se dongh haaix dauh dorn? Dorn aac, meih dongh haaix dauh dorn? Weic zuqc ninh maaih i dauh dorn orqc, ninh nyei gu'nguaaz se benx sung-gu'nguaaz, sung-dorn. Ninh oix zuqc hiuv duqv gorngv benx hlo wuov dauh fai faix wuov dauh. Yaakopv dau, Yie se meih nyei dorn-hlo Esaau. Ei die nyei waac mbenc ziangx, heuc ninh die jiez sin daaih zueiz jienv nyanc aqv. Dongh yie buonv daaih nyei orv wuov, nyanc liuz nor, die haih duqv buang waac bun yie. I^sakc corc mv gaengh dingc hnyouv. I^sakc aengx naaic gaax, Dorn aah! Meih fungc buonv duqv orv ndongc naaic siepv? Yaakopv dau, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, bun yie haih buangh orv, yie ziouc haih duqv daaih siepv nyei. Corc mv gaengh gaux, I^sakc aengx gorngv mbuox Yaakopv, Dorn aac, da'faatv deix bun yie hluo gaax. Ninh naaic gaax, Meih se dongh haaix dauh dorn? Yaakopv gorngv, Yie benx meih dorn-hlo, Esaau wuov dauh. Ninh aengx naaic gaax, Weic haaix diuc meih buonv orv ndongc naaic siepv? Yaakopv dau gorngv, Tin-Hungh bun yie tengx yie liuz, yie ziouc haih duqv ndongc naaiv siepv. Ih zanc ninh aengx gorngv nzunc, heuc ninh nyei dorn, Dorn aah! Da'faatv deix yie hluo gaax meih. Weic zuqc ninh oix hluo mangc gaax, se gorngv maaih biei wuov dauh se benx ninh dorn-hlo, njang wuov dauh se benx ninh dorn-faix. Ninh hluo ninh yaac haiz maaih biei nyei hnangv ninh nyei dorn-hlo nor. I^sakc se daaih gorngv, Meih nyei qiex se Yaakopv nyei qiex, mv baac meih nyei buoz haiz hnangv Esaau nyei buoz nor. Mienh gox mienh m'zing mangc mv buatc aqv. Ninh hluo mangc hnangv. Haiz qiex yaac mv zeiz, mv baac hluo yaac haiz zeiz nyei. Ninh zieqv maiv duqv se benx Yaakopv, weic zuqc maaih wuov biei naetv jienv orqc, ninh nyei maa tengx ninh naetv jienv buangv nzengc. Mv baac ninh aengx naaic nzunc, Meih za'gengh yie nyei dorn Esaau fai? I^sakc mv baac mv zeiz liemh zeih jiez sin, liemh zeih nyanc ziouc liemh zeih buang waac. Ninh naaic nzunc aengx naaic nzunc, naaic nzunc aengx naaic nzunc. Taux nzunc ninh za'gengh aengx naaic, Meih za'gengh yie nyei dorn Esaau fai? Yaakopv dau, Zeiz nyei. I^sakc gorngv, Dorn aac, dorh meih buonv daaih nyei orv bun die nyanc. Nyanc liuz ziouc buang waac bun meih. Taux naaic liuz nqa'haav laai mv nzunc, ninh nyei dorn yaac aengx daaih dongh wuov joux waac gorngv, gorngv, Zeiz nyei, yie se meih nyei dorn-hlo Esaau. Yaakopv ziouc dorh orv daaih bun ninh nyanc, aengx dorh a'ngunc diuv daaih bun ninh hopv. Nyanc liuz hopv liuz, I^sakc gorngv, Dorn aac, da'faatv deix zom dangh die nyei hmien. Nyanc liuz mv baac ninh maiv gaengh liuz. Nyanc liuz mv baac ninh hnyouv corc maiv gaengh nqaai. Ninh ziouc se oix bun ninh nyei dorn taux faatv deix, ninh oix hnomv mangc gaax ninh nyei dorn nyei nziaaux se haaix dauh nyei nziaaux. Ninh heuc ninh nyei dorn, Dorn aac, da'faatv deix zom dangh die nyei hmien mangc gaax. Yaakopv za'gengh mingh zom ninh die nyei hmien. Zom nyei ziangh hoc, I^sakc haiz lui nyei nziaaux benx Esaau nyei nziaaux. Haiz ndaang nyei ninh ziouc jiez gorn buang waac ninh nyei dorn. Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, Yie nyei dorn ndaang nyei, hnangv Ziouv ceix fuqv nyei liangx-ndeic ndaang nor. Loz-hnoi nyei mienh, mbuo zuangx gaengh zuangx nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv ndeic naaic ninh ndaang nyei. Mbuo zuangx ga'maeqc maaih ga'maeqc nyei ndaang. Mbuo zuangx mbiauh maaih mbiauh nyei ndaang. Mbuo zuangx haaix nyungc yaac baac, lai yaac baac, biouv yaac baac, ninh ganh maaih ninh nyei ndaang zeiz nyei saah. I^sakc gorngv, Yie nyei dorn ndaang nyei, hnangv Ziouv ceix fuqv nyei liangx-ndeic nor. Tov Tin-Hungh bun mbiungc-suiv yiem wuov lungh njiec daaih, yaac bun meih nyei ndau longx. Tov ninh yaac bun meih duqv mbiauh hmeiv caux siang a'ngunc diuv camv. Liuz aengx bun camv fingx mienh fu-sux meih, yaac bun camv norm guoqv nyei mienh gueic njiec baaix meih. Tov bun meih haih zoux meih nyei muoz-doic nyei ziouv, yaac bun meih nyei maa nyei zeiv-fun gueic njiec baaix meih. Haaix dauh zioux meih, tov bun wuov dauh zuqc zioux. Haaix dauh buang waac meih, tov bun wuov dauh duqv Ziouv ceix fuqv. Ninh nyei die buang waac bun Yaakopv. Ninh nyei hnyouv ninh funx dingc, ninh liepc dingc hnyouv ninh oix buang waac ninh nyei dorn-hlo Esaau wuov dauh. Mv baac ih zanc daaih taux ninh nyei nza'hmien caux ninh gorngv waac, bun ninh buang waac wuov dauh se benx ninh nyei dorn-faix Yaakopv wuov dauh. Ninh gorngv bun ninh nyei dorn nyei liangx-ndeic longx, ndau-touv longx, mbiungc-suiv longx, mbiauh hmeiv buangv nzengc lamz, bun mienh camv nyei haih fu-sux ninh, yaac bun camv norm guoqv nyei mienh haih gueic njiec baaix ninh nyei dorn, yaac bun ninh haih zoux muoz-doic nyei ziouv, bun meih nyei maa nyei zeiv-fun yaac gueic njiec baaix, bun cing gorngv cuotv liuz meih haaix dauh yaac baac oix zuqc daaih bangc meih, oix zuqc daaih fu-sux meih wuov nyungc. Se gorngv haaix dauh zioux meih, wuov dauh ziouc zuqc zioux. Haaix dauh buang waac meih, wuov dauh ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Loz-hnoi mienh, se gorngv haaix dauh duqv domh mienh buang waac, naaiv za'gengh benx longx haic nyei. Se gorngv mbuo ih jaax hnoi mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor buang waac mbuo nyei fu'jueiv, mbuo ei jienv naaiv buang waac yaac duqv. Yaakopv za'gengh maaih hnyouv oix duqv haic, oix duqv haic Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nyei fuqv gan domh mienh daaih. Tin-Hungh nyei fuqv gan domh mienh buang waac njiec daaih taux mbuo nyei maengc. Ninh oix duqv ninh yaac za'gengh muangx waac. Ninh nyei maa heuc ninh zoux haaix nyungc, ninh daamv faix ninh zungx jienv daamv, mv baac ninh zoux jienv mingh. Ninh mingh tengx ginv yungh daaih bun ninh nyei maa zoux. Ninh nyei maa yaac za'gengh tengx ninh zoux, zoux ziangx bun ninh bouh dorh jienv mingh. Nyungc-nyungc ninh muangx nzengc. Ninh nyei maa gorngv, Muangx maa nyei waac gaux aqv. Muangx domh mienh nyei waac nyei fu'jueiv za'gengh oix duqv fuqv. Yaakopv maiv nzaeng. Ninh maa gorngv ninh za'gengh ei jienv zoux. Zoux liuz ninh nyei die za'gengh buang waac bun ninh. Nyungc-nyungc longx nyei fuqv za'gengh bun njiec taux ninh nzengc. Dieh hnoi nqa'haav hingv mbuo oix duqv buatc gorngv, Yaakopv nyei zeiv-fun za'gengh duqv nzipc Ziouv nyei fuqv, za'gengh maaih Ziouv nyei fuqv buangv nzengc ninh nyei maengc, mingh taux ninh nyei fu'jueiv, mingh taux ninh nyei fu'jueiv-fun, mingh taux ih jaax hnoi ih zanc nyei lungh ndiev. I^saa^laa^en Mienh nyei guoqv za'gengh duqv Ziouv ceix fuqv. Deic-bung-haanz, deic-bung-huaang, se ziouc mbopv, se ziouc lomc. Mv baac laaix ninh muangx Ziouv nyei waac, Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo, zuangx nyei guaa gauh hlo ganh norm guoqv, zuangx nyei lai gauh nzueic ganh norm guoqv, zuangx nyei zoux nyei nyungc-nyungc se benx nduov gauh yaauc jiex ganh dauh mienh zoux daaih nyei. Naaiv se benx Ziouv ceix fuqv nyei mienh. Meih benx domh mienh nyei mienh, meih gorngv nyei waac oix benx haaix nyungc waac? Meih zoux fu'jueiv nyei mienh, meih hiuv duqv nyei fai gorngv fuqv ndongc haaix jaaix? Fuqv gan domh mienh daaih, naaiv nyungc lingc Ziouv ganh bun daaih. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh tengx bun mbuo haih mangc duqv buatc, haih zieqv duqv cuotv gorngv Ziouv nyei fuqv ndongc haaix jaaix, bun mbuo zuqc tengx jienv lomh nzoih fiqv, lomh nzoih nanv jienv, mv bungx guangc weic bun mbuo mv zuqc caa naaiv norm fuqv orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun meih mbuo. Zoux domh mienh nyei mienh haih buang waac fu'jueiv, zoux fu'jueiv nyei mienh yaac haih taaih domh mienh, haih ngorc taux naaiv nyungc fuqv, bun naaiv nyungc fuqv liouc daaih taux meih mbuo nyei maengc, liouc daaih taux mbuo nyei hmuangv doic, liouc daaih taux mbuo nyei biauv zong mienh. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.